love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes... Merhaba kaptanlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yorumlarda özellikle istenen İngilizce'nin hafif sınıf 10. seviye klasörü Meteor'un çok uzun olmayacak şekilde incelemesini yapacağım. Mütakip olarak birinci gameplay'de Atlantik haritasında zırhlara karşı nasıl oynanması gerektiğini ve Meteor'un uçaklara karşı etkili olduğunu tecrübe etmiş olacaksınız. İkinci gameplay'de kafes haritasında hafif kruzörle size kafayı takan muruplere karşı nasıl oynanması gerektiğine ve sağlığınız bitmek üzere olsa bile korkmadan, çekinmeden nelerin yapılabileceğine şahit olacaksınız. Minotaur, Wolf Breeze oyununda mevcut teknoloji harca bulunan en hafif sınıf kruzördür. Tüm gemili olarak düşünürsek Premium, Corvette ve Simonas kruzörlerinden sonra 3. en hafif sınıf kruzördür. Minotaur'un gücünün ve etkisinin Wolf Breeze oyuncuları tarafından fazla abartıldığını düşünüyorum. Bunun sebebini ise sahip olduğu 3 adet ikinci seviye sis fonksiyonunun kaptanları cezbettiğini değerlendirmekteyim. Minotaur ile etkili oynayabilmek ciddi olarak yetenek ve profesyonel seviyede tecrübe gerektirmektedir. İlk tavsiyem, bazı videolarımda sıkça bahsettiğim şekilde toplam savaş sayınız 10.000'lere ulaşmadan İngilizcenin hafif sınıf kruzörlerine başlamamanızdır. Çünkü bu gemiyle korkmadan, kaçak oynamadan etkili hasarlar verebilmeniz için önce ağır sınıf ve orta sınıf kruzörlerle biraz oynamalısınız. Şu an sağ üst köşede çıkan linkten Minotaur gibi bir İngiliz kruzörü olan Goliath videomu izlemenizi size tavsiye ediyorum. Unutmayın, Goliath ağır sınıf bir kruzördür. Zırh koruması neredeyse hiç yoktur ve Republic gibi hızlı doldurma fonksiyonuna sahip bir zırhlıya 10 kilometre attı mesafeden yavaş süratle yakalanması durumunda 30 saniye içinde gerçekleşecek 3 tur atışla direkt batabilmektedir. Minotaur ile başarılı olacak şekilde oynamak için çok dikkatli ve tespit edilme mesafenizi sürekli ufak haritadan kontrol etmelisiniz. Değerli kaptanlar, bazı muripçilerin yaptığı şekilde aşırı köşelerde savunma ve pusu planları yapmanız durumunda 30k hasarlarla savaşı tamamlarsınız ve etkisiz eleman gibi gezinirsiniz. Sahip olduğu hava savunma fonksiyonuyla beraber uçaklara karşı etkilidir. Ne olursa olsun ben bu gemiyle oynamak istiyorum diyenler için 3 adet hızlıca tavsiye vermek istiyorum. Birinci olarak sis fonksiyonuna bastığınız an tam yol Tony'den yani geri vitese geçirin makinelerinizi. Ve asla sis içinde sıfır süratte bulunmayın. Özellikle 8. komutan yeteneğinin açılmasıyla sahip olduğunuz ikinci seviye sis fonksiyonu cidden etkili olmaya başlayacak ve siz yarım yol ileri yarım yol Tony'den ile sis içinden çıkmadan hareket etmeye çalışın. Aksi halde benim tarzımda dikkatli oynayan oyuncular tarafından sizin için de çok kolay yem olursunuz. İkinci olarak sis fonksiyonunuzun bitmesine 7-8 saniye kala makinelerinizi tam yol hızla ileri çalıştırarak sisin bitmesiyle maksimum süratle manevraya başlayın. Aksi halde sisin bitme anında 10-15 knot hızlarla olursanız 35 saniye boyunca ateş ettiğiniz düşman gemisi tüm öfkesiyle size saldıracaktır. Üçüncü olarak Hindenburg, Goliath, Stalingrad gibi ağır sınıf kruzörlere birebir de asla kafa tutmayın. Ne olduğunu anlamadan batarsınız. Gameplaylerde atış şeklime ve nişangahı nasıl kullandığıma dikkat ederseniz sıfır hasar olayınızın çok azaldığını fark edeceksiniz. Minotaur'un en güçlü özellikleri. Birinci olarak sahip olduğu ikinci seviye 3 adet sis fonksiyonuyla beraber tespit edilme mesafesi çok kısa olması sebebiyle bol adacıklar bulunan haritalarda
doğru konumlanmayla düşman gemilerine karşı sürpriz saldırı imkanları oldukça fazladır. İkinci olarak 3,5 saniyelik aşırı seri dolum ana toplarıyla düşman muhriplere karşı etkili olmasıdır. Zayıf yanları ise birinci olarak ana toplarından sadece AP mermi atabilmektedir. Seri dolumlu fakat kalibresi çok düşük olan bu ana topların mermileri doğru nişan alınmadığı takdirde düşman zırhları ve ağır sınıf kruzörü etkili hasar verememektedir. İkinci olarak zırh koruması ve hasar düşürme oranlarının muhripler seviyesinde olması sebebiyle oyunda ana toplarının mermi dağımları çok az olan orta sınıf zırhlı ve ağır sınıf kruzörlere karşı aşırı zayıf kalmaktadır. Bu gemilere örnek vermem gerekirse sizlere referans olması için Fransızların Riverburg zırhlısı ve İtalyanların Colombo zırhlısı orta sınıf zırhlılardır. Bu iki zırhlı orta ve hafif sınıf kruzörler için tam bir katildir. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. The emptiness hilarious, you think you're station. You're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take fun. I got no love. Enemy aircraft incoming. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fake. We're under attack. Play tough and wanna hate this. Enemy aircraft incoming. And make a statement. Enemy aircraft incoming! Enemy torpedo spotted! Rub it on and watch it go. Make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it. I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom. Torpedoes! Enemy aircraft incoming! Anti-aircraft gun on full alert. Enemy aircraft incoming! Target hit! Enemy aircraft incoming! Enemy aircraft incoming! Nice shot! We hit the enemy! Good job! Target hit! Good job! Nice shot! We hit the enemy! Destroyed an enemy ship. Enemy aircraft incoming!
incoming! Anti-aircraft gun on full alert. Torpedoes! Enemy aircraft incoming! Always! We're taking on water! Capture the enemy base. Affirmative! Our team is about to win! Nice shot! Good job! We hit the enemy! Target hit! Good job! Target hit! The situation is under control. I don't ever slow up, no, I don't take Hit the shit. enemy! Got no love for the fakeness. If you Nice shot! wanna hate this, I'll go show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern king. Good job! Nice shot! Torpedoes!
hit! Our team captured the area. We're hit. We're under attack. Good hit the enemy. Enemy torpedo spotted. Nice shot! We're hit! Ship is on fire! The situation is under control. Anti-aircraft gun on full alert. Torpedoes! Enemy ship destroyed. Our ship is on fire! We're under attack! Enemy team captured the area. Target hit! Good job! We hit the enemy! We're under attack! The situation is under control. We spotted an enemy ship. Target hit! Capture the target area. Target locked. Nice shot! I don't ever slow up, no I don't take Good shit. job. I got no favorites. If you wanna play tough, you wanna hate this, don't show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I
so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spit slow, spitting fast, got the roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness, hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior, you know I'll always be a bit superior, get off of me, this ain't no humble brag, I want you to hear words, you can say them back, I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take. Değerli kaptanlar, videomu izlediğiniz için sizlere gönülden teşekkür ederim. Umarım faydası olmuştur sizler için. Yorumlarınızda istediğiniz gemileri yazarsanız istekleriniz doğrultusunda sizlere yardımcı olacak şekilde yeni videoları paylaşacağım. Değerli kaptanlar, aynı benim gibi kapsamlı ve içeriği güzel olan videolar paylaşan İtalyan arkadaşımın Rod Ciao Bilis isimli kanalına üye olarak takip etmenizi sizlere tavsiye ediyorum. 4 yıldır bu oyunu oynayan, 40.000 savaşa yaklaşan tecrübemle sizlere yardımcı olmak tek gayemdir. Bu kanal Tian Navy filosunun resmi kanalıdır. Para ve kar amacıyla kurulmamıştır. Tian Navy filosunu 24 Temmuz 2018 tarihinde 4 Türk arkadaşımla beraber kurarken Türklerden oluşan bir filoyduk. Şimdi ise dünyanın her yerinden kaptanları bünyesinde bulunduran uluslararası bir filoyuz. Kanalımıza üye olarak bizlere destek olabilirsiniz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.